Triprasa Civil Societies by Nemco Tripura chapter borok yagul khilai drive no tuyui samung khlaimani koktoma abo ongkha yagul khilai drive o yagul khilai drive ni ngui lenglama thai amchayo Kushal kamini Budu Debrmani rabat bulung no hangi hogui rilaikha Tini sang tini takok Buddha ni nogo hain hai sang yagu khilai pika o tang biti yagu khilai tang lai mani ho sang borok tini kisa komkha baksa kulum ko sang tong bai mani bagi nai hai peno khat thia sang mo tang mani mo chin mo tai sor liya mo sara bosor sara masan sang tang lai nai tini orang yang kaya kuayo tanai yang kaya mandayo ke bibino jagao sini je dal tongo sengaran tab khilai nai tai ulobu khilai nai ngang kai sengo dibor dorawo tabuk sini oro tini mang kampanye rano sengai je nim kuni ingai tai sini munglen do phangai seng jotan hambariwo omni bising tei o yago khilai nai bising tei sini tiripani do farang no tiba sang no moni message na musungo norok bo mohake no para o tabuk angko yagul khilai tangkhang ke sini bebak no sepungnai sini hamnai sini kami busung sanai tai sini nok khungbo aste dang pusa sepungnai nangka phadi sang maira thani bor thani tang thani tai bolong hok thani bibinno jagao sang hake yagul khilai nai agina hake dole ke tanglai phika angka kha khayo sang aste datini sini rangri butasa yago khusabaya no angka abono sang Tripurani sini sikla rokno ang message na musungo omni bising tu sini nim kuni bising te norok jate buskango phanyani salo norok yagul khilai mani hake batalai tanglai nani ungtheng tai tangan na ang kha khayo hambai Oke tini o je tang biti eba je yagol khilai obo bo thayo tini khlaijaka amo thaing kangka Kushal kami takok Buddha ni nogo mapathali agat rabar bulung hoglai mani ko rabar bulungota ini rabar bagano hambai